¿Qué onda, gente de YouTube? ¿Cómo están? Soy Federico Macay, bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión voy a escuchar un grupo nuevo que me lo están recomendando hace un montón de tiempo y no he tenido la oportunidad de ponerme a investigarlo, que se llama Liag Taimanta. Liag Taimanta. Espero estar diciéndolo bien. Sepan, mil disculpas si lo pronuncio mal. Quiero que sepan que si no lo pronuncio bien es porque es la primera vez que lo escucho. Para los que no saben, esto sucede en directo, así que si no querés perderte ninguno de mis directos, te tenés que suscribir ahí abajo donde está el botón rojo que dice suscribirse. Apretás suscribirte, notificaciones todas y te va a saltar una notificación cada vez que yo esté en directo y te va a avisar cuando estoy en vivo para que no te pierdas ninguno de estos grandes directos que hacemos. Todos los días estamos en vivo, así que imagínense cómo estamos. Así que bueno, les voy a dejar mi Instagram primero antes que nada para que me vayan a seguir en Instagram, que mi Instagram es MacayFede y está ahí para que lo vean. Y síganme que está en la descripción de este video mi querido Instagram. Así que bueno, vamos a escuchar al Liag Taimanta. Soy Kokani. A ver qué tal. Vamos. Por lo que veo el video tiene 11 años que lo subieron. No sé cuántos años en realidad tendrá el tema, capaz que tiene más, porque viste que por ahí suben el video más tarde. Así que vamos a verlo. Soy alegre y que esta vida es para vivir. Esta vida es para Soy vivir. Kokani, viva mi lindo carnaval. Esperen un segundo antes de seguir con el tema. Kokani, ¿qué significa? Perdonen, chicos, por la ignorancia, perdonen. La gente que está en el directo, ¿me puede decir a qué se refiere con la palabra Kokani? Los Kokanis es un conjunto del carnaval de Oruro. Ahí está. Ahí tenemos una definición de Kokani. La voy a leer. A ver. Los Kokanis son un conjunto del carnaval de Oruro. Son los más esperados. Bailan con matracas de plata con poncho de vicuña. Es un conjunto muy grande y conocido. Buenísimo, muchas gracias ahí por la información, así que ahora, sabiendo esto, vamos a escuchar el tema poniéndonos en contexto. Voy a subir una historia a Instagram porque somos más de 300 personas en vivo, así que si querés ver estas historias me tenés que seguir en Instagram. Somos 316 personas en vivo, está explotado el directo, así que vení, papi, vení. Bueno, vamos a escuchar el tema. Soy alegre y que esta vida es para vivir. Esta vida es para Soy vivir. Kokani, viva mi lindo carnaval. Es un homenaje claramente al carnaval. Esta introducción de vientos está... ¡Oh, shit! ¡No! Qué bien, qué lindo suena la zampoña, qué hermoso instrumento, la puta madre. Encima, ustedes escuchan el efecto estéreo que tiene esto y suena zarpado, suena tipo izquierda-derecha cada nota, boludo, tipo, te meten un mambo. ¿Cómo transformó la canción, no? La entrada de la zampoña. ¡Hey! La voz atrás. Escuchan de fondo el lo escuchan de fondo. Escucha. Aniquiló.
se escucha una guitarra. Se escucha una guitarrita eléctrica, de acá de fondo. O electroacústica. ¿Por qué me has dejado, morenita, vida mía? ¿Por qué me has dejado, morenita, vida mía? Mi amor era todo para ti, luz de mi alma. Mi amor era todo para ti, luz de mi alma. Soy alegre y que esta vida es para vivir. Esta vida es para vivir. Viva mi lindo carnaval. Soy alegre y que esta vida es para vivir. Esta vida es para vivir. Viva mi lindo carnaval. Ahora entiendo por qué me estaban poniendo por todos lados que escuche esta banda. Ahora entiendo. Muy bueno. Este tema es muy bueno. Tipo, claro, es como un himno al carnaval. Y encima suena. Oh shit. No. A mí lo que me gusta es la zampoña, broki. Es lo que más me gusta, tipo. Igual creo que es la construcción en general de la música cuando implementan lo que es los instrumentos de viento, ¿no? Porque claramente que creo que el instrumento de viento tiene la presencia, si viene bien estructurada la canción con todos los otros instrumentos y te genera la armonía para llegar en el momento justo para que resalte el instrumento de viento, ¿no? Y la zampoña lo hace, ¿entendés? Lo hace tipo... A mí, por ejemplo, la zampoña que suena en Raíces de Calamarca es como que no tengo esa melodía en la cabeza todos los días, ¿entendés? Y es como un instrumento muy, muy, muy utilizado en el folclore de Bolivia. Por lo que veo es que casi todos los del folclore, casi todas las bandas de folclore de Bolivia utilizan la zampoña. Es como por obligación. Y eso creo que es lo que más me gusta, cómo está implementado el instrumento, la zampoña, el charango. Si bien capaz que en una banda de folclore argentina no utilizan zampoña, o a veces tampoco utilizan charango, pero bueno, vamos a seguir escuchando. Ay, ay, ay. ¿Por qué me has dejado, morenita, vida mía? ¿Por qué me has dejado, morenita, vida mía? Mi amor era todo para ti, luz de mi alma. Mi amor era todo para ti, luz de mi alma. Soy alegre y que esta vida es para vivir. Esta vida es para vivir. Viva mi lindo carnaval. Central, lo mejor del mundo. Estos platineros de la Intercontinental Loco. ¡Métale! ¿Por qué me has dejado, morenita, vida
de mi alma. Oh, yeah. Muy bien 10. ¿Viste cuando te decían en el colegio muy bien 10? Hola, ha aprobado la materia, se ha sacado un 10. Muy bien 10, le voy a comentar. Muy bien 10. No, ahora comprendo. Mucho potencial. Es una banda del top de Bolivia, por lo que veo también. Bueno, espero que les haya gustado la reacción, espero que les haya gustado el video. Ya saben que dejando un me gusta, dejando un comentario me ayudas un montón. Y espero que te guste el video. Suscríbete, ponele me gusta, comentá, seguime en Instagram y seguime en todos lados. Ya tú sabes, hermano, la verdadera vuelta, baby.